masalahnya di sini guys, sungainya angker guys. Di sini kan ada buaya, tapi harus tetap hati-hati guys. Yang namanya mancing ya harus siap semua risikonya. Oke saudaraku, makan guys. Oh, dimakan-makan tadi guys. Waduh, mantap. Hari inilah guys, jos. Mantap, jos. Mantap guys, kita pasang hula guys. Mantap, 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 mantap. Gitulah guys, kalau dapat kita tambah semangat guys. Tahu nggak guys, di sini sering banyak orang hanyut guys. Iya, tempatnya angker guys. Kayak mana guys, demi mancing ya kan. Kalau hobi ini nggak bisa ditahan guys.
Sini harus ekstra hati-hati nengok sekitar. Sini juga ada buaya guys. Oke. Ini guys, kita tadi dapat 3 ekor. Yang satunya nggak kerekam guys. Yang kerekam cuma 2 ekor. Tadi asing ngerokok-ngerokok, jadi nggak kerekam satunya guys. Wis, babon. Aduh. Mantap. Ini guys, kita dapat 3 ekor babon. Enak ini guys nanti makannya guys. Jos. Baru kali ini dapat 3 ekor babon guys. Oke. Mantap.